esquisse. Dans un lieu plein de fleurs, inondé de lumière, à tes yeux apparue et grande et blanche et fière, la dame au long profil de ses plis opulents, la pourpre du velours drapait ses nobles flancs. Sur sa taille élancée aux courbes onduleuses, les lustres balançaient leurs gerbes lumineuses. Parmi des fleurs, l'abeille ainsi porte son dard. Brillait à son côté la nacre d'un poignard. Un noir tissu coulant de sa tête étoilée, belle comme la nuit dans sa splendeur voilée. Sur son col, sur ses bras, flottant en large tour, de sa divine épaule ombrageait les contours. Dans ses cheveux de jet, boucles, riches et fines, quelques fleurs de grenade aux touffes purpurines, s'ouvraient, d'un teint mat relevant les pâleurs, empourpraient son beau front de leur chaude couleur. Ses longs yeux noirs, des yeux de grec ou d'andalouse, lançaient l'humide éclat de leurs flammes jalouses. Un rire lumineux entre ses dents flottait, un mollet vague arôme autour d'elle montait. Et, svelte comme un lys, et dommage enivrée, heureuse d'être belle et de tous admirer, elle allait et versait sur les groupes tremblants l'ineffable longueur de ses regards troublants. Et toi, seul, à l'écart, dans la nuit de ton âme, sentant vivre et passer ton rêve en cette femme, pensif, tu recevais sur ton front attristé les éblouissements que dardait sa beauté. Conseil. Esprit mâle et sincère aux tendresses profondes, crois-moi, contre un plomb vil n'échange pas ton or. La perle que tu veux n'habite point nos ondes, leur sein n'enferme point ton idéal trésor. À tes ennuis sacrés la terre est insensible, les amours primitifs y sont morts à jamais. Jamais tu n'atteindras ton rêve inaccessible. Ami, tu l'as placé sur de trop purs sommets, comme la fleur qui naît sur les cimes austères, et, vierge, doit mourir sur le mont paternel. N'exhale que pour Dieu tes espoirs solitaires, ne verse tes senteurs que dans les vents du ciel. Tu parles une langue ici-bas incomprise, et la route est déserte où cheminent tes pas. Ton infini désir, la foule le méprise, ces sordides instants, tu ne les connais pas. Ferme-toi donc, subis, âme haute et limpide, de ton culte sacré subis l'auguste loi, d'un monde où tout est fou et servile et cupide, les liens mensongers ne sont pas faits pour toi. L'homme est ingrat et dur, la femme amère et vide, poète, que leur font tes songes étoilés, les belles voluptés dont ta soif est avide ne roulent point en eux leur flot immaculé. Vis et chante à l'écart, dans tes rimes heureuses, réfléchis les splendeurs du tranquille univers, à la femme, à la fleur, à des choses trompeuses, ne prends que le parfum qu'il te faut pour tes vers. Passe au milieu des jours libres, calme, impassible, couvre ton cœur brûlant de sereine froideur, comme en ces bassins bleus où dort l'astre paisible, que ton chaste idéal dorme en tes profondeurs. Si jamais, ébloui d'une flamme éphémère, sous des yeux enivrants tu t'es troublé un soir, étouffe dans ton sein la naissante chimère, arrache de ton cœur un impossible espoir. À ton tour ne va point dans la tourbe adultère, brûler un lâche encens sur quelque autel banal. Plus elle sait aimer, plus l'âme doit se taire, porte sans défaillir l'ivresse de ton mal. Mais si vaine est la lutte et la plaie incurable, voile au moins le secret de ta sainte pâleur, que nul regard, raillant ton âme vulnérable, ne lise sur ton front ta divine douleur. Tais-toi, d'un âcre feu les veines consumées,
même sous l'œil fatal qu'attendrait ta fierté. Tais-toi, tu pourrais voir sur des lèvres aimées flotter le rire amer de l'incrédulité. Tais-toi, l'oreille ouverte aux vanités flotteuses, la fille d'Ève au front candide, au cœur de fer, de ses poings démêlés, faciles aux voix menteuses, accent tombé du ciel aux montées de l'enfer. Tais-toi, le sein frappé d'une atteinte trop sûre, n'implore en ton orgueil ni merci ni retour. Laisse en dedans couler ta mortelle blessure, saigne en silence et meurt. Meurs d'un muet amour. Chant d'avril. Quand je la vois, il fait beau dans mon âme. Tout est lumière en moi, tout est fraîcheur. Un ciel d'avril où l'aube épand sa flamme, à moins de brise et d'azur que mon cœur. Tel que l'oiseau dont la voix est muette, sous son regard si je reste sans voix, c'est de bonheur. Oh, mon âme est en fête, quand je la vois. L'abeille d'or vibrant dans la lumière, la fleur buvant la pourpre de midi, le daim furtif au bord de la clairière, humant du jour le silence attiédi. L'esprit heureux que la muse caresse, le rossignol rêvant au fond des bois, seul ont connu, seul dirait mon ivresse, quand je la vois. Chanson de juin. L'humide éclat du lys, le blond duvet des pêches, serait moins doux pour moi, moins frais que ton baiser. L'abeille du désir vole et veut se poser aux fleurs, à tes lèvres si fraîches. La rose ouvre son cœur à l'amoureuse mouche, et l'enivre de miel et la berce aux zéphyrs. Quand pourrais-je, à mon tour, sur tes lèvres cueillir, miel divin, le baiser qui parfume ta bouche. Dans l'air plein de soleil entends-tu ces murmures? Que disent les oiseaux dômes épais des bois? Ce que te dit mon cœur qui gémit dans ma voix. J'ai faim de tes baisers et de tes lèvres mûres. La grotte. Sous cette grotte au frais mystère, seuls, un jour, ils se sont assis. Heureux, ils oubliaient la terre, le monde et leurs propres soucis. L'eau courante au fond des ravines, l'oiseau caché dans les buissons, mêlait pour eux leur voix divine, sous l'ardent soleil des moissons. Le lys des bois, la brise agreste, le ramier gémissant d'amour, versait sur cette heure céleste les tièdes voluptés du jour. Des sureaux et des chèvrefeuilles flottaient dans l'air la molle odeur. Le grand frêne étendit ses feuilles pour voiler au ciel leur bonheur. Chanson de mai. La nature d'un vert manteau couvre l'épaule des collines. Le vent de mai sur le coteau se joue au front des aubépines. L'agneau bondit sur le gazon, la fauvette au bord du buisson chante au soleil sa mélodie. Mais pour moi triste est sa chanson, je suis seul à l'entendre.
Hélas, elle est partie. La violette aux yeux d'azur sourit dans l'herbe aux marguerites. Sur le chaume, au flanc du vieux mur, tremblent au vent les clématites. Sur l'herbe verte des prés, boutons d'or et pavots pourprés balancent leur tête fleurie. Mais aux fleurs, aux champs diaprés, vous ne mettez plus rien, hélas. Elle est partie. Du jour saluant les lueurs, toi qui dans la nuit irisée t'élances des grands blés en fleurs, l'aile brillante de rosée. Joyeux poète de l'été, ta voix vibrant dans la clarté, fait plus sombre ma rêverie. Prends pitié d'un cœur attristé. Tais-toi, vive alouette, hélas, elle est partie. Elle est partie, et pour toujours, ô désespoir, ô solitude. Fuyez, printemps, mourez, beau jour. Toi, reviens, saison froide et rude. Vent plaintif, bruit des bois glacés. Voix de nos rêves dispersés. Bercez mon âme endolorie. Adieu, soleil des jours passés. Salut, hiver lugubre. Hélas, elle est partie. Insania. Sois gai, secours vent ta tête libre et fière, respire à plein poumon ta brise printanière. Ris au beau jour, jouis, rimeur insoucieux, des parfums de la terre et de l'azur des cieux. De ton avril cueillant les plaisirs et les roses, raille nos soins jaloux, nos souvenirs moroses, et d'une lèvre vive où rit ta liberté, de tes bonheurs premiers bois le vin enchanté. Ton heure aussi viendra. Sur cette blonde tête, oiseau de flamme, un jour s'abattra la tempête. Comme en un ciel d'été, sans pluie et sans éclair, la foudre tout à coup éclate au fond des airs. Un jour, enveloppé d'un invisible orage, tu sentiras pâlir et mourir ton courage. Subitement frappé, sous le trait acéré, s'affaissera ton cœur en proie au mal sacré. Tu blêmiras, tes yeux perdront leur jeune flamme, une indicible angoisse habitera ton âme. Vaste et morne, un désir sans fond comme la mer, ballottera tes jours dans un délire amer. Vague, sombre, rongé d'une âpre inquiétude, pour y souffrir en paix cherchant la solitude, tu fuiras tes amis. Ton esprit studieux, dans les livres, dans l'art au plaisir sérieux, ne mettra plus sa joie. Et la muse, elle-même, celle qui nous est douce et mérite qu'on l'aime, la muse aura perdu sur ton cœur tout pouvoir. Ta fierté, le présent, l'avenir, le devoir, tout sera délaissé. Sans flamme et sans génie, tu ne penseras plus. La fiévreuse insomnie envahira ta couche. Un songe sans réveil, de ta paupière sèche écartant le sommeil, embrasera tes nuits. Dans ton cerveau débile, brûlera fixe et belle une image immobile. Implorant l'aube, hélas, pour rafraîchir tes mots, tu chercheras la paix et l'ombre des rameaux. Devant le calme auguste et le bonheur des choses, tu sentiras tes yeux s'emplir de pleurs sans cause. Les grands bois, leur silence ou charme apaisant, berceront, mais en vain, tes souvenirs cuisants. Ni l'haleine des eaux, ni le vent des pelouses n'éteindront l'âpre feu de tes veines jalouses. La paix des bois, la paix immuable des cieux, impassible ironie, irriteront tes yeux. Alors, ô déplorable, ô triste créature, comme la muse et l'art, tu fuiras la nature. Par la douleur aigrie, de toi-même lassé, traînant partout au flanc le trait qui t'a blessé, à des pas adorés rivés comme un esclave, sans vertu pour porter ou briser ton entrave, tu vivras,
jusqu'au jour où, sous l'âcre poison, après ton cœur s'entend défaillir ta raison, s'entend, sous l'action rongeante de ta peine, se fausser ta nature et naître en toi la haine, toi-même, épouvanté qu'on doive t'en souffrir, tu maudiras ton mal sans vouloir guérir. Et tant de désespoir, pourquoi? Pour peu de choses, pour un sourire éclos sur quelques lèvres roses, pour quelques têtes vides aux cheveux parfumés, pour deux yeux bleus ou noirs par l'enfer allumé. Oh vous, par qui le mal est entré dans le monde, race en calamité, en misère féconde, de qui l'instinct cruel et plein de vanité nous sait tout prendre, tout, jusqu'à notre fierté. Race d'enchantement et de ruse pourvue, le curieux désir de voir et d'être vu est tout votre cœur. Mère et fille du péché, comme Ève, votre esprit frivole n'est touché que par l'éclat du faux. Vous aimez l'imposture, ce qui flatte ou reluit. Si le sort en pâture vous livre une âme ouverte à l'infini désir, vous trouvez à la perdre un étrange plaisir. Vous brisez, vous brûlez dans cette âme flétrie, l'idéal, cette fleur de l'Éden, sa patrie. Et vous, nos compagnons de troubles et de douleurs, vous dont la lèvre c'est l'amertume des pleurs, homme, tête encore de cheveux couronnés, vieillard, front qu'a blanchi la neige des années, jeune et vieux, parlez, et, la main sur le cœur, dites, en est-il un parmi vous qui, vainqueur de la vipère, ait supporté sans perdre haleine le poids de son amour ou le poids de sa haine? En est-il parmi vous un seul qui, mâle et fier, ait pu sans défaillir boire le miel amer, et qui, l'angoisse au flanc, éperdu de souffrance, n'ait blasphémé jamais la vie et l'espérance? En est-il un seul, doux et fort jusqu'au bout, Job de la passion, sur son fumier debout, qui n'ait un jour maudit le Dieu de sa jeunesse? S'il en est un, eh bien, que notre œil le connaisse, que pour nous enseigner il se lève entre nous, que je le vois et l'aime, et l'envie à genoux. Muse, dès le berceau, toi qui fus ma nourrice, toi la mère et la sœur et la consolatrice, si ton culte jamais à mon esprit fut cher, entends ce cri poussé par mon âme et ma chair. Ce n'est point aujourd'hui pour moi que je t'implore, mon cœur ne saigne plus, bien qu'il palpite encore, ma veine est desséchée et mon jour est rempli, ce qu'il me faut cueillir, c'est la fleur de l'oubli. Eh bien, soit, lavez-vous, croissez sur mes ruines, aux roses sans parfum, mais aussi sans épines. Dans mon sentier désert, sur mon stérile écueil, berçant au vent des nuits vos emblèmes de deuil, levez-vous. Et toi, meurs, jeunesse inassouvie. Rêve impossible acquis, mon nom, mon art, ma vie. J'avais tout immolé. Longtemps, lâche, énervé, j'ai pâli, j'ai langui d'un bonheur introuvé. J'ai pu longtemps, ô muse, ô ma seconde mère, te préférer une ombre, une aride chimère. Mais ils sont loin, ces jours d'ardente oisiveté. Avec mon cœur tu m'as rendu ma liberté. Clément ami, eh bien, par mon retour sincère, par mes jours expiés de honte et de misère, par ces pleurs dont toi seul as su tarir les flots, par ton sein maternel qui berça mes sanglots, par ton culte sacré, par notre amour suprême, entends ma voix priant pour un autre moi-même, pour l'un des tiens, ô muse, une âme dans sa fleur, l'enfant spirituel que s'est donné mon cœur. De tes tristes élus, il porte au front le signe, garde pour tes lacs bleus, garde les jours du cygne, que ton oiseau divin n'aille point à son tour saigner, proie innocente, au cerf du vautour. Contre l'homme et la vie, et le monde et son piège,
défends ce jeune esprit, ô muse, et le protège. Que ce lys virginal à ton ombre bercé, du ver au dard mortel ne soit jamais blessé, close au vent des cibas, que cet âme choisie ne s'ouvre qu'à ta brise heureuse, ô poésie. De la femme sans cœur épargne-lui les fers. Sauve au moins, sauve un fils des maux, par tous souffert. Solitude et renoncement. Sous ton modeste toit, que l'amitié visite, clôt tes jours occupés, cultive en paix ton art. Ne va point dans la foule où l'homme vain s'agite, la foule t'est mauvaise, ami, vis à l'écart. Dieu t'a fait le cœur haut, l'esprit inexorable, tu ne saurais longtemps toi-même t'abuser. Pour qui le voit de près, ce monde est misérable. Il le faudrait bientôt haïr ou mépriser. Non, ni mépris ni haine, ami, reste impassible. Que la muse à jamais soit tes seuls amours. Toi, tu te souviendrais, dans ton âme inflexible, le mal comme le bien reçu vivra toujours. Ton cœur n'est point pareil à ces plages de sable, oublieuse du flot quand le flot a passé. Tes jours, tu garderas la trace ineffaçable, qu'ils aient brisé ton rêve ou qu'ils l'aient caressé. Nature douce et forte aux durables empreintes, tu saurais pardonner, mais non point oublier. Crains du ressouvenir les poignantes étreintes, tu maudirais tes dieux sans les calomnier. Aimer, lutter, souffrir, mieux vaut l'indifférence, la paix, du moins, la paix dans l'obscurité. Pour conquérir le but où va ton espérance, il faudrait moins d'amour et plus de vanité. Tu saurais trop aimer. Ton cœur, c'est ton génie. Tout à chacun, ta vie a soif de dévouement. Ce qu'il ne peut sentir, l'égoïste le nie. L'air qu'il lui faut, ami, n'est point ton élément. Tu saurais trop aimer. De navrante tendresse, sans profit ni merci, dévorerait tes jours. Ta main se glacerait entre des mains traîtresses, l'aspic naîtrait couvé par l'ève des amours. Tu saurais trop aimer. À tes instants rebelles, en vain tu voilerais les flammes de ton cœur. L'âme aimante est un lys que son parfum décèle, ferme à d'ingrats frelons ta vie et ta liqueur. Devant le mal vainqueur, devant le fait cynique, si tu baissais les yeux ou détournais le front, il ne voit pas, disait la dupe satanique. L'un ira ta pudeur, d'autres l'exploiteront. Ouais, tes propres vertus, tes fiertés, tes noblesses, tu les verrais te nuire un jour et te trahir. Le lâche traduirait tes pitiés en faiblesse. Ah, tu sais trop aimer, ami. Crains de haïr. Haïr, c'est s'abaisser, lutter. La lutte est vaine. À d'odieux combats n'avilis pas ta main. Prise plus haut le sang qui coule dans ta veine. L'hydre au fiel venimeux ne vaut pas ton dédain. La foule est ainsi faite, ami. Je l'ai connue. Pour y vivre, il faut être aux victimes, au bourreau. Rien plutôt que l'éclair s'éteigne dans la nuit, que le glaive insouillé dorme vierge au four. Vis pour ton art, renonce au rêve du bel âge, comme un lac de montagne au flot clair et dormant, reflète en ton esprit l'étoile et le feuillage. Vis mûri pour Dieu dans ton isolement. La solitude est douce à l'âme et salutaire. Élabore en secret, lys des grands bois, ton miel, que ton cœur, clos et mort du côté de la terre, ne reçoive le jour que du côté du ciel.
Monologue. J'ai rêvé, j'ai souffert, j'ai chanté dans les cieux, et je tombe, à mon tour, chercheur audacieux. Je rêvais bien longtemps une rose divine. Ô songe misérable, ô réveil douloureux. De la rose, mon cœur n'a gardé que l'épine, et je saigne, que l'angoisse habite ma poitrine. Tout est faux, hors le mal, tout, hors la trahison. Tes plus hauts dévouements, voilà donc le salaire. Triste et fatal objet d'amour et de colère, la foudre m'écrasant au seuil de ta maison, ne t'eût point arrêté, et, passant sur ma cendre, dans l'abîme tes pieds auraient voulu descendre. Tes souvenirs amers, j'exprime le poison, et m'en abreuve. En vain j'appelais la raison, ton aide et l'honneur, et Dieu, ta fierté même, ton vertueux passé qui gémit et qui m'aime. Vainement j'ai prié, supplié, conjuré, femme, de respecter en toi ma foi suprême, mon culte unique, hélas, et mon bonheur sacré. Tu vis mes désespoirs et ma mélancolie, et si fièvre du cœur, mère de la folie, et tout à tes instincts tu n'as rien écouté. Tu fus aveugle et sourde, impitoyable, impie, dénaturé, indigne, atroce. Ô cruauté, étrange cruauté d'enfant et de sauvage, pour te pouvoir juger qu'il m'a fallu souffrir. Du mal que tu m'as fait, comprends-tu le ravage? Hein? Qui sait trop aimer ne sait pas moins haïr. Eh bien, malgré l'outrage et ma désespérance, non, je ne voudrais pas t'infliger ma souffrance. Mépriser son amour et n'en pouvoir guérir, l'enfer ne connaît point de plus âpre torture. L'enfer, il est en nous, funeste créature. Ce n'est point le présent seulement, l'avenir. Non, tu m'as tout flétri, tout, jusqu'au souvenir, et de ta mère remplit mon âme empoisonnée. Niant le bien, raillant ma ville destinée, je maudis ce passé qu'un jour j'ai pu bénir. Je le sais, Dieu puissant, tout est fait à sa cause. Malheur au front sur qui ta colère se pose. L'éclair choisi, guidé par ton doigt irrité. Juste est le châtiment, je l'aurais mérité. J'ai pris au sérieux l'être vide, frivole, plus mobile que l'onde ou la poudre qui vole. Malheureux, j'ai placé mes rêves infinis dans l'être au cœur banal. Mes rêves sont punis. Eh bien, soit. Mais, ô Dieu, l'ami et le complice devait-elle être encore l'instrument du supplice? Pour frapper de seul coup et l'esprit et la chair, ne pouvais-tu choisir, du moins, un bras moins cher? La blessure insondable, intime, inexprimée, tu nous l'as fait avec la main la plus aimée. Est-ce là nous guérir? Ta cruelle amitié, comme la femme, ô Dieu, serait donc sans pitié. Il est des coups affreux, inattendus, rapides, la foudre en plein azur, sous l'éclair abhorré. Notre raison s'égare et nous tombons stupides, muets d'horreur, l'esprit des bêtements navrés. On a cru réchauffer contre son cœur un ange, et l'ange tout à coup en vipère se change, est mort, et de la plaie ouverte à notre flanc, la foi, l'amour, l'espoir coule avec notre sang. Avec mon cœur, ô toi qui m'as pris mon génie, contemple ma ruine et mon abaissement. Ma détresse est ton œuvre, et dans mon insomnie, de mes jours avortés, j'ai l'amer sentiment. Ouais, mon âme est tombée. Ouais, ma vie est perdue. Oh, si j'avais le mot qui guérit ou qui tue, rassasié d'angoisse, indigné d'en gémir, ce lâche amour, mon cœur le voudrait revomir. Vain effort, lutte et deuil insensé, noire offense, qui, changeant tout pour nous, nous rend tout odieux. Je hais l'homme, et l'espoir, et la clarté des cieux. Je doute des tombeaux,
des fleurs et de l'enfance. Tout ce qui fut un jour le charme de mes yeux, les monts, les bois, les mers, tout m'est une torture. Je sens partout le vide et partout l'imposture. Pourquoi n'es-tu pas morte avant la trahison? Mes pleurs auraient du moins respecté ton gazon. Assez, tais-toi, mon cœur, rentre dans le silence. Fantôme au flanc blessé de mon amour trahi, que la pitié te reste. Et toi, Dieu de clémence, s'il faut que je survive à mon sort accompli, des ressentiments noirs sauve au moins ma démence. Apprends-moi le pardon, enseigne-moi l'oubli. Ô temps, ô toi que le bonheur redoute, fatidique vieillard, seul ami du malheur, Dieu qui porte la faux, éternel moissonneur, ô temps, ma voix t'implore, écoute ce vœu, le dernier vœu que doit gémir mon cœur. Hâte pour moi ton vol suprême, tes espoirs décevants moissonnent en moi la fleur, étouffe dans mon sein une implacable ardeur, fais que j'oublie autant que j'aime, détruis un lâche amour, ô divin destructeur. La douleur. Dieu lui-même a respect de la souffrance humaine. Réelle est la douleur si la cause en est vaine. Qu'importe par qui nous souffrons, la fleur du bien grandit sur les âpres collines. L'homme qui sait porter sa couronne d'épines devient un dieu sous les affronts. Ne maudis point, ami, ta suprême torture. Respecte ta douleur, la douleur nous épure. Laissons le blasphème à l'orgueil. Le fleuve de la vie aux ondes limoneuses, pour jaillir au ciel en gerbes lumineuses, doit se briser contre un écueil. Litanie. Paix des soirs dans les bois sauvages, bleu silence des nuits sous les cieux étendus, charme apaisant des mers mourant sur les rivages, rendez-moi le repos que mon âme a perdu. Parfum des brises matinales, du jour au flanc des monts ineffable blancheur, rosée, urne des lys aux perles virginales, sur ma tempe embrasée pendez vos fraîcheurs. Murmure des gorges profondes, souffle mystérieux des bois où l'aube a lui, ondoiement des moissons, balancement des ondes, bercé d'un cœur navré, bercé à l'intense ennui. D'où vient le trouble qui m'assiège? Pourquoi ce vide morne, ô Dieu, cette langueur? Les beaux jours sont-ils morts? Et l'âge, de sa neige, a-t-il blanchi ma tête? A-t-il glacé mon cœur? Non, ces plus riches corbeilles, mon radieux été m'inverse le trésor. Dans les sureaux en fleurs bourdonnent les abeilles, au ciel l'astre de juin roule son disque d'or. Et pourtant ma vie est troublée, d'un indicible ennui je me sens consumé. Brise des eaux, senteur des bois, voûte étoilée, guérissez-moi, mon âme est malade d'aimer.
dernière parole. La vie et la douleur m'ont appris la sagesse. La voici, l'amour est mortel. Il meurt même avant nous. Et l'homme en sa détresse n'a point d'ennemi plus cruel. Qu'est-ce donc que la vie? Amertume et torture, doute et désespoir, tour à tour. Mais le plus grand des mots que nous fit la nature et le plus fatal, c'est l'amour. L'amour est un combat entre l'homme et la femme, qui rive au vaincu le vainqueur. Tendresse et volupté, nous dit-on, lutte infâme. L'un l'autre, on s'y mange le cœur. D'où vient-on? Où va-t-on? Questions sans réponse. Le ciel reste sourd à nos cris. Et le sphinx de la vie en nous raillant enfonce ses griffes dans nos flancs meurtris. La nature, mêlant l'ivresse à la souffrance, de l'homme ardente à se jouer, pour leurrer ses douleurs lui donne l'espérance, l'amour pour se perpétuer. Créer, tel est son but fatal et sinistre, indifférente à nos tourments. Dans cette œuvre sans fin, l'amour est son ministre, nous, ses aveugles instruments. La femme, autant que l'homme, est victime et complice du maître imposé par le sort. L'un de l'autre, on aggrave à l'envie le supplice, qui n'a de terme que la mort. La femme, c'est cette ombre à nos pas attachés. Courez vers elle, elle vous fuit. Fuyez-la. Vous voyez la vipère alléchée. Derrière vous, qui vous poursuit? Aime, on te trahira. Sois sincère et fidèle. On se rira de ta candeur. La femme change. L'onde est moins mouvante qu'elle. Que ferait-elle de ton cœur? Change et trompe à ton tour. Aime et trompe sans cesse. Torture qui s'est torturée. Brise le coupe après en avoir bu l'ivresse. Fais pleurer pour ne pas pleurer. Et voilà donc la vie, un échange adultère, de mensonges et de trahison. L'enfer à deux au lieu de l'Éden sur la terre, au lieu de miel, l'âcre poison. Et voilà donc la vie, et c'est là ce qu'on nomme bonheur, ivresse, volupté, néant amer, ô cœur misérable de l'homme, inénarrable vanité. Mourons, suprême asile et suprême assistance, ô mort, contre une joug détestée. Viens donc, viens m'affranchir du mal de l'existence, ô mort auguste, ô liberté. Résignation. Malheureux est celui qui plaça dans la femme son culte, espérant d'elle les constances et retours. Plus malheureux le cœur où ne vit ne le flamme, mais 100 fois malheureuse, hélas, est la pauvre âme qui, n'aimant plus, ne peut oublier son amour. Qu'importe désormais les terrestres délices, qui d'un divin rêve a respiré la fleur, son flanc saigne rongé d'invisibles silices. Sa lèvre trouve au fond des plus riants calices d'un miel empoisonné l'implacable saveur. Parmi les yeux brillants et les fronts impudiques, la volupté l'appelle en vain. Un souvenir, voilà jamais ces jours d'ombre mélancolique. L'illusion, la foi, les candeurs angéliques, tout est mort. Le passé ne doit plus revenir. Qu'une vierge du ciel, de ses vertus parées, passe à travers sa nuit et ses songes flétris. Morne et calme, il fuira la vision sacrée. L'ange est venu trop tard, dans son âme ulcérée. Rien n'est resté debout, tout est cendre et débris. S'il put être trahi par l'Ève de la terre, il ne s'est point trompé l'ange envoyé par Dieu.
il fuit le lys sans tache et la fleur adultère, et, seul, suivant sa voie aride et solitaire, il dit à l'espérance un éternel adieu. Ô pauvre cœur détruit, noble temple en ruine, par la nuit et l'orage les ans dévastés, de ces murs foudroyés par les flammes divines, nul n'approche, et l'autel, souillé d'herbe et d'épines, croule, encore plein du Dieu dont il fut habité. La pensée, plus prompte que la vague aux perfides caresses, plus prompte que l'aurore aux menteuses promesses, plus prompte que la nuit aux brûlantes ivresses, tu vins et t'en allas. Comme une terre nue et par l'hiver mouillée, comme une nuit sans rêve et d'astres dépouillés, comme un cœur dont la joie au vent s'est effeuillée. Je suis seul, seul, hélas. L'été revient avec son oiseau l'hirondelle. La nuit retrouve au bois le rossignol fidèle. Mais ton emblème à toi, c'est le cygne, ouvrant l'aile. Tu m'as fui sans retour. Mon cœur porte en secret le deuil de ma jeunesse. Je meurs d'un rêve éteint sans vouloir qu'il renaisse. Ainsi que mon printemps, ta fragile tendresse, n'aura duré qu'un jour. À toi le lys sans tache, aux blanches fiancées. À toi, femme, la rose entre tes doigts bercés. À toi la violette, aux vierges trépassées. La pensée est ma fleur, symbole sans parfum d'une amour décevante. Après m'avoir souri dans sa candeur fervente, je la vois s'effeuiller sur la tombe vivante, qui pour toi fut mon cœur. Dernier adieu. Vous que j'ai tant aimé, vous dont l'œil m'évite, si le hasard encore me plaçait sur vos pas, tremblante, à mes regards ne fuyez pas si vite, de moi ne vous détournez pas. Ne vous détournez pas. Dans sa noble innocence, mon cœur s'étonne et souffre au trouble où je vous vois. Si d'un trop haut amour la femme un jour s'offense, je l'ignorais, pardonnez-moi. Ne vous détournez pas. Votre trouble me blesse. Un souvenir des fleurs ne vous saurait lier. Croyez à mon orgueil autant qu'à ma faiblesse. J'aimais, mais je veux oublier. Nul remords entre nous, nul secret, nul mystère. De ma douleur jamais vous n'aurez à souffrir. Celui qui si longtemps su aimer se taira, dut-il en mourir. L'amour a ses bonheurs, hélas, je les ignore. L'amour a ses tourments, je les ai trop connus, mais je le sens au mal poignant qui me dévore. Bientôt je ne souffrirai plus que de jour, l'âme en proie à la mélancolie, me rappelant combien le sort te fut amer. Ô tasse, ainsi que toi j'enchaînais ma folie, dans un silence ardent et fier. Est-ce ma faute à moi, dans une heure d'ivresse, si vos regards troublant ma frêle volonté, votre main dans ma main, défaillant de tendresse, mon cœur sur ma lèvre est monté. Oubliez-le, ce mot, l'énigme de ma vie. Votre instinct curieux, ô femme, est satisfait. À mon tour, j'oublierai, cher immortel ami, le mal qui par vous me fut fait.
Allez en paix. Vivez. Le monde vous réclame. En rien foulez-y mon idéal cherché. Et vous saurez un jour, au vide de votre âme, sur quel cœur vous avez marché. Un souvenir d'avril. Avril emplissait l'air de souffles caressants. Au rameau noir tremblaient les bourgeons rougissants. Dans les hauts marronniers, quelques feuilles frileuses sortaient timidement de leurs gaines soyeuses. Comme une jeune mère aux charmantes pudeurs, la terre se voilait de féconde verdeur. Les germes s'éveillaient sous la brise plus chaude. La cime des forêts se teignait d'émeraude. De gazouillements clairs, de mille bruits joyeux, l'onde et l'oiseau fêtaient le pâle azur des cieux. Le merle, par instants, enivré de lumière, des éclats de sa voix emplissaient la clairière. Et tout semblait heureux de vivre, et seul, mon cœur ne pouvait secouer sa nuit ni sa langueur. Ah, pourquoi la tristesse et les langueurs moroses, quand la vie en chantant s'éveille au sein des choses? Je ne sais, mais ton souffle, ou le plus cher des mois, avril, ton souffle ami, pour la première fois, se jouait à mon front sans dissiper l'ombre. Dans tes clartés baignées, mon esprit restait sombre. Me rappelant ma vie aux vœux inécoutés, mes printemps déçus et mes jours avortés, je songeais tristement combien vite on oublie, et plein de pitié tendre et de mélancolie. Tandis qu'à mes côtés tout naissait pour fleurir, moi, du sommeil sans fin, j'aurais voulu dormir, et près d'elle, couché sous la mousse embaumée, mêler ma cendre heureuse à sa poussière aimée. Les roses de l'oubli. Poète, entre les fleurs de l'âme, il en est une qui croit au vent aigu de l'adverse fortune. Quand rêve, espoir, printemps, tout s'est évanoui. Dans le jardin aride où l'âme se recueille, c'est la suprême fleur, hélas, que l'homme cueille. Et cette fleur a nom la rose de l'oubli. Pour nos cœurs dépouillés, il est des roses noires, sur les restes fanés de nos douces histoires, sur notre rêve éteint dans l'ombre ensevelie, sur nos vœux moissonnés par les heures fatales. Un jour on voit grandir les fleurs aux noirs pétales, les roses sans parfum, les roses de l'oubli. Espoir des jours premiers, ivresse printanière, lilas qui balanciez vos fronts dans la lumière, amour, lys virginal dans l'ombre épanouie, promesses qui des ans nous cachaient les ivraies, aux fleurs de notre avril, vous étiez donc moins vrais que ces roses, vos sœurs, les roses de l'oubli. Il vient une heure froide aux angoisses mortelles, nos amours les plus chers, ingrates hirondelles, déserte notre toit par l'hiver envahi. D'irréparables fleurs gisent sur nos collines, tout dort, seule une voix, la voix de nos ruines, nous dit « Cueille, il le faut, les roses de l'oubli ». Ami, songe à cette heure amère, inexorable, l'enlèvrement, notre âme est vide et misérable, outragée dans tes vœux, par ton espoir trahi. Un soir, cherchant en vain une forme envolée, l'écho te répondra du fond de la vallée. Séparons-nous, cueillons les roses de l'oubli. Eh bien, résigne-toi, sans colère et sans haine,
D'une idéale erreur, hélas, subis la peine. Ne maudis point le sort, ni ton rêve flétri. Tes espoirs glanant les feuilles dispersées, ensevelissant fiel tes ivresses passées, cueille en aimant encore les roses de l'oubli. La fleur des tombeaux. Croissez sur nos tombeaux, croissez aux violettes, symbole chaste et pur des cœurs inentendus. Versez encore, versez sur nos cendres muettes vos parfums qui nous ont perdus. Oh, vous m'avez trompé, vous aussi, fleur que j'aime. Un poison m'est venu cacher dans votre odeur. J'ai cru respirer l'âme en respirant l'emblème. La femme fait mentir la fleur. N'importe, autour de moi croissez, aux violettes, symbole chaste et pur d'un cœur inentendu. Versez encore, versez sur mes cendres muettes, vos doux parfums qui m'ont perdu. Et vous, des morts jamais si visitant l'enceinte, vous heurtez un tombeau qu'averdit l'abandon. Ne vous détournez plus, venez, cueillez sans crainte la fleur divine du pardon. À Hermine. Si quelques jours se livrent, où ma pauvre âme en pleure, à la muse à compter ses plus chères douleurs, se trouvait sous vos mains, ouvrez-le. Sous le voile du symbole, à vos yeux se lèvera l'étoile, dont le culte en mon cœur, culte unique et sacré, agrandi par l'épreuve et par l'âge épuré. Bien des jours ont passé depuis l'heure fatale, et béni où mon rêve en sa grâce idéale, sous vos traits m'apparut, où, troublé désormais, j'ai senti que mon cœur se donnait à jamais. Depuis, j'ai vainement lutté pour le reprendre. L'inaltérable feu couve encore sous la cendre de mes espoirs éteints et des jours révolus. De ces jours d'autrefois, ne vous souvient-il plus? Remontez-y sans crainte et, comme un lac dont l'onde réfléchit d'un ciel pur la pureté profonde, d'un passé sans remords que j'appris à bénir, laissez flotter en vous le chaste souvenir. Il ne vous dira rien, rien que ne doive entendre une âme au seul devoir si mollant, fière et tendre, qui, sous la main du sort se taisant pour souffrir, de sa douleur du moins n'eut jamais à rougir, et qui pour soi gardant sa peine et son mystère, dans ses blancheurs de cygnes a traversé la terre. Aujourd'hui que l'automne aux pensives tiédeurs, de l'âge en ma veine assoupit les ardeurs, que les rêves fiévreux où la raison s'oublie, ont fait place en mon âme à la mélancolie, des soleils déclinants, des espoirs envolés. Comme un long crépuscule au front des bois voilés, le souvenir lointain de ma saison torride verse un jour pâle et doux sur mon présent aride. Et d'un regard plus calme embrassant le passé, je pèse en mon esprit, de tant d'efforts lassés, ce monde où j'ai connu moins de fleurs que d'épines. Une voix, cependant, du sein de mes ruines, me dit « Console-toi, du moins ton rêve pur ne t'aura pas trompé. Si ton ciel est obscur, porte plus haut les yeux. L'étoile inaccessible, emblème immaculé d'un amour impossible, brille toujours et verse à ton front attristé les tranquilles splendeurs de sa sérénité. Elle t'a tout donné,
te donnant sa lumière. D'une idéale ardeur, l'étincelle première te vint dans son rayon sur ton front descendu. À travers les erreurs où ton pied s'est perdu, elle a toujours, visible au-delà des orages, vers le bien et le beau, ramené des hommages. Symbole de l'amour, non de la volupté, son empire sur toi, c'était sa pureté. Bénis donc l'être cher qui, de ton culte digne, a traversé tes jours dans ses blancheurs de cygne.